Dari ke-12 dua setan Islam alaina tercinta. Kami di sini untuk menghibur kalian, biar yang galau jadi ketawa-tawaan. Kalau kata berekspresi selalu keren, bikin penonton tepuk tangan sampai keren. Teater Express pasti juara. Teater Express, say, tanpa mundur ke belakang. Teater Express pasti juara. Teater Express pantang mundur ke belakang. Teater Express, ekspresi dulu, mikir belakangan. Teater Express, maju aja dulu. Kopi nih kalau kagak ada nih ya, kayaknya hidup orang Betawi bakal hampa deh. Ah. Ya, mana baju gua? Bawang, lapar baru aja sarapan lontong sayur. Udah nanyain gue jujur aja. Perut ente bukan karung, Bang. Iya, Mbak B, kata guru biologi Eneng, perut manusia itu cuma seukuran kepalan tangan, bukan segede beduk. Gus, lu anak kecil baru bener, berani-beraninya ngatain perut bapak lu kayak beduk. Ih, Babe, gitu aja marah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih anak pulang kuliah, bukannya salim tangan sama Babe, malah nyelonong aja. Sopan santun lu kemana, Tong? Ya elahnya, nya. Zaman sekarang udah bedanya, nggak usah formal-formal amat. Yang penting mah cinta di hati. Dul, lu boleh pintar kuliah di kota, tapi kalau lu kagak ingat agama adat, berarti lu hilang identitas. Udah, Bang, udah, Be. Ingat kata pepatah Betawi, burung dara terbang ke kali, singgah sebentar di pohon turi. Kalau keluarga rukun dan damai, rezeki pasti datang sendiri, Be. Neng, beliin bagaram gak di Pom Mina? Uangnya mananya? No, minta ke babe lu. Dah bocah. Duit mulu ya? Nih. Ya, sini ke. Ayah mau ngomong sama Nya sama Babe. Mau ngomong apaan sih, Tong? Bentar, Tong. Nya, Be, Ayah ada kabar penting. Kampus ngajak Ayah buat kerjasama sama perusahaan properti. Mereka bakal bangun mall di samping rumah tanah adat Betawi. Hah? Jadi lu ada diri? Maksudnya? No, lu duduk, diam. Jadi lu ada diri yang bantuin orang ngubur tanah adat? Bukan gitu, Be. Justru nih, kalau Ayah ikut, Ayah bisa mantau dari dalam. Siapa tahu budaya Betawi bisa ditampilkan di mall itu. Tapi itu sama aja. Lu bela mereka, bukan bela kampung kita. Ada apa nih? Ribut aja. Ya, ini garam. Nah, taruh situ. Neng, lu sini dah. Dengerin ya abang mau ngomong. Sini, dengerin kata gue. Kalau tuh kagak nurut, udah jodohin aja dia sama anak Ali Said, no. Anak Betawi asli, kagak usah nyari gadis kota segala. Apaan sih, Cing? Udah, lu duduk, diam. Lagi pula nih ya, Be, Nya, Neng, Cing, Ayah udah punya calon sendiri, orang kota, namanya Rina. Ayah serius sama dia. Apa? Udah, lu gimana sih? Jadi orang mau tinggal orang Betawi? Mana lu mau jadi orang Betawi? Udah, Bang. Pergi lu, pergi. Gua bilang pergi. Bukan gitu, Be. Enak gua kali muka lu. Udah, Bang, lu pergi aja dulu sono, tenangin pikiran lu. Habis itu nanti ngomongin baik-baik sama Babe. Ah. Salah, pada orang danta, mending Kencing dulu. Tahu ah, emang lu kira gampang ngeliat anak berubah begitu? Ayo bang, Mau kemana lu? kondangan ke Haji Naim. Oh, ya udah. Cepetan, jangan lama. Ya udah sih. Maaf. Assalamualaikum. Bang, dari tadi aku lihat kamu udah mandir terus. Capek hati ya gara-gara keluarga. Ya iya, Rin. Abang udah jelasin baik-baik ke Babe, tapi tetap aja dibilang anak luar kak. Dibilang malu lah punya anak kayak abang. Cuma gara-gara abang cinta sama orang luar. Bang Dul, orang luar? Hah? Jadi aku ini orang luar yang kamu maksud? Eh, bukan gitu maksud abang, Rin. Tapi gitu kenyataannya kan? Buat mereka, aku ini cuma orang kota yang belakang ngilangin kamu. Kamu pikir aku gak sakit hati dengan itu? Rin, abang cuma capek. Capek ngebuktiin ke semua orang kalau cinta kita ini tulus. Babe pikir abang udah lupa siapa diri abang. Padahal abang cuma pengen maju. Apa salah? Salahnya bukan mereka, Bang. Salahnya kamu yang gak bisa berdiri tegak di antara dua dunia. Kamu pengen diterima keluarga, tapi kamu gak mau kehilangan aku. Kamu pikir bisa nyenengin semua orang? Dunia gak sederhana itu, Bang. Jadi lu nyalain gua sekarang. Aku nyalahin kita. takut lihat Babe kecewa. Babe itu keras, Rin. Dia bukan cuma marah, dia juga terluka. Terus, kamu sampai kapan takut? Kalau kamu terus kabur, kamu gak akan pernah jadi laki-laki di mata babe kamu. Bang Dul, aku gak minta kamu ninggalin adat. Aku cuma minta kamu perkenalin aku. Kasih aku kesempatan buat buktiin kalau cinta kita bisa hidup bareng adat yang kamu banggakan. Rin, abang janji, abang gak bakal lari lagi. Besok, lu bakal balik lagi ke sini, kita ketemu Babe. Abang mau mereka tahu siapa Rina yang abang pilih, bukan buat ninggalin adat, tapi buat nyatuin dua dunia yang berbeda. Akhirnya, Bang Dul yang aku kenal balik lagi. Yang berani, bukan yang sembunyi. Ayo Rin, abang antar pulang. Assalamualaikum. Di antara cinta dan adat, selalu ada pertempuran sunyi. Tapi yang menang bukan yang keras kepala, melainkan yang berani menyatukan dua hati. Assalamualaikum. Pok, beli sayur. Dah, taruh situ. Sekalian petikin ya, Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be, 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 be. Tuh lihat tuh anak lu tuh bawa si Rina, be. Biarin, abang mau denger dia mau ngomong apa hari ini. Be, nya, abang balik bukan buat ngelawan, tapi buat ngomong langsung dari hati ke hati. Hati ke hati. Dari kapan lu dari hati lu? Waktu lu bantah babe di depan orang kampung, itu dari hati juga. Abang gila waktu itu, Be. Abang cuma pengen Babe ngerti, dunia sekarang udah beda. Anak Betawi juga bisa maju tanpa ninggalin akar. Maju bukan berarti lu jual diri jadi orang kota. Lu lupa siapa lu Dul. Lupa adat. Lupa cara ngomong sama orang tua. Abang gak pernah lupa, Be. Justru karena abang anak Betawi, abang pengen buktiin kalau orang Betawi bisa pintar, bisa kuliah, bisa cinta tanpa harus malu sama siapa dia. Jangan banyak bacot lu. Lu pikir babe gak tahu apa arti harga diri. Lu pikir gampang jaga nama baik di kampung ini. Waduh, waduh. Udah. Be, kalau ribut terus, kagak kelar-kelar. Gini aja, gue jagain tanah Betawi. Lu, Dul, silakan kawin sama siapa aja. Lah, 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 lah. Kagak bisa gitu, Din. Ini bukan cuma soal kawin, tapi ini soal harga diri orang Betawi. Nya, sabarnya. Paham kata gue juga, Dul kagak bakal nurut. Udah, buru jodohin dia sama anak Haji Said, no. Nanti keburu digembat orang. Lah, apaan sih, Cing? Yo. Sabar bang. Maaf Pak Haji, saya bukan datang buat ngerebut Dul dari keluarga. Saya datang buat kenalin diri saya, biar bapak tahu siapa orang yang dulu pilih. Heh, Non, lu kira gampang jadi menantu orang Betawi? Anak gue bukan buat main-main. Saya gak main-main ya. Saya cinta sama Dul. Saya juga hormat sama Enya sama Babe. Saya belajar semua adat Betawi. Dari mulai kebiasaannya, saya belajar pantun, belajar cara ngomong Betawi, saya belajar masak makanan Betawi. Semua saya lakuin karena saya mau diterima, bukan ingin mengubah. pengen satu. Jangan lihat Ria dari asalnya, tapi dari niatnya. Dia berani datang ke sini bukan buat nantang Nya sama Babe, tapi buat hormat. Kalau Babe nganggap abang anak Babe, izinin abang buat buktiin itu. Bang, dari dulu lo bilang yang penting anak bisa tanggung jawab. Nah, sekarang dibuktiin. Bang, lo nggak lihat anak lo udah jadi laki-laki beneran? Coba bang, lo pikir-pikir lagi. Lu keras kepala, tapi lu anak babe. Kalau emang niat lu benar, babe restuin. Asal lu janji, jangan lupa adat lu. Jangan sombong, jangan malu jadi anak Betawi. Abang janji, abang gak bakal ninggalin akar sama adat abang. Terima kasih Pak Haji. Saya janji jaga kepercayaan Bapak. Udah, jangan pada mewek mulu. Orang Betawi mah kalau bahagia pantun, bukan nangis. Baik be, nih kartunya. Beli soto di Tanah Abang. Jangan lupa pakai jeruk nipis. Kalau Babe udah bilang senang, abang siap bikin lamaran manis. Udah, Neng, ya, bikin pesta dah sono di lapangan. Ajak juga tuh si Encing Alia yang bibirnya 8. Ya Neng. Iya, ayo. Bikin pantun di medsos. Bang Dul juga bikin aplikasi kecil buat ngenalin budaya Betawi ke anak-anak sekolah. Jadi modern, tapi tetap Betawi. Saudara-saudara, dulu abang kira tradisi cuma bikin kita ketinggalan. Tapi sekarang abang sadar, tradisi itu akar, modernisasi itu cabang. Kalau akar kuat, cabang bisa menjulang setinggi langit. Nah, itu baru anak babe. Lu boleh sekolah setinggi-tingginya.